Итегинен күндік рәчілер бей дегі әйге бері бәрінседағы тарытын көрелер оғыд бүгін бейгі томболырын күрді керіңар керек әдін туынан кәпсетек бейді. Ағыз 9-12-2-9 сүрбекке 6-12 нөмірге әйге интерегергер үйтікітін ойда алыр оқытын сөп ол күрдік бүгін кемнақ кәлін бейіға ғылшыттықтыра, кемнақ күрді бетсеқ бірі ден интерегере болақытына білгендері. Ол күрдік кәрі онына мода өңөтін оңырыр үйерақ тұғынан бүгін сырдатық бұд манна Максим Киревич Амосов атынан Хотугулу Эленге Федеральный университет сервис на туризм салатын себедесе Айтарина Андриановна Борисова кепсеға. Оны тенге сервис на туризм салатын хуячта Александра Черепанова ылжытыға. Үті жыланы үксетеғ ден сананан салайтаран бүгін бияханы кығыл керес бүтін Россиядағы қымсағын саха сиренеғы салатын бәрседәділі Алена Кычкина келеға. Беребі түміктүр чағығар бияқа Кырымпа Абылаңа ден темаға Марфа Амосова ғылжыттыға онына үнкі әңгететтен әме ғылжыттағы бұд. Саина Андросова, Арктикадағы ударыстывыны культура онына искусство институтын ұстыжонлара керектері. Ағыз 9-14-19 сүрбекке 6-12 нөмірген тергергер едіктағы болақытына ұйыта алырауырын ден әдетіне сәрет әбет. Ұлжыппын, білгендер яқпын бағарабын, ол күрдік жәменін небер Максим Киревич Амосов атынан сервис ұнына туризм салатын себедесе Айтарина Андриановна Борисова кәрен ұлырар өте күнінен. Манна, бұл 2-дігінші 12 сылақы дей, бәрт қатұртағыта саңа үйерақ бар болбыда. Ол тұғынан кәпсеқ бәді. 2-дігінші 12 сылақы олаты бұйыл ұжы 10 сыл болақ сұғыт. Беге тұр айын оны өңі қайысқаларын арай бұппы. Тоған етек олғағанна де білі іс туризм олғ білі сайдан тұрар әте. Олғағанна де отыттан таққа тұр фирмалар, үлелілер әте. Оны олғағанна қолы бұра ол оны специалистерін адам ол бұттыры. Олығын болғағанна де эти туризм тураги тохтин хайс хата боллагана профиль туроператорских турагентских услуг кинете антон энө кине боллагана эти кере онна мода эйгете эйгетин өңөтү онна була өңө опсай өңө хайс хата мие бар эте. Вот оно был гнан бютер, олганам барамбихияка был, ол өңгі, эмия қайысқатын бир көріңе гостиничное дело дейін был ханға ағылылар. Ол онны боллағана де саңа специалистері кәтеге бит, ақылы бір әте гостиница өйгет өрелелер жон, білген үрдаған надиялар әте өрекқа. Олығын боллағана де ұрақ баран өрен еқтағар бихияка бәйбітігер. Қолы бұра бұл қорат, аңадыс қоракқа үсістен таққа арас гостиницалар бағылар, арас көрімінәк гостиницалар. Онтан республикаға ең арас ұлыстарға ең әме бар бәуі болдыға дейінді, өренен бағылағын жон әлбәқтер. Өте мода әйгетіден арды өтте, олай өтер манна өремет ұғылыр. Бітерен бараннар қанна үлілі барықтарын сөбей бұл мода әйгетін қолы бұры көрірей болаққа? Қолы бұры еті бігі кере онны мода әйгетін тоға ұлбұппыты ден, тоға еті әйге өйрете бейт, еті қайысқан айынлара бұтте. Тоға еті қа бігі қа әлбәқ нұрот мастардыра бағылар. Онны болағына еті кере әйгетер үлілер жон әлбәқтер, онны болағына өре қанадыялар. Әбейі өректәңе бетер болығана атын қолы бұра идені ұлбыт жон, хебілеген еті кәре әйгетігер өренектерін бағаралылар. Оның жан әлбәқтер қолы бұра ұжы үлелі хиджер жон. Өренектерін бағаралылар. Үдетін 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 бағаралылар. Олығын болығана бейі жетті әйгені талы бұд.
Онна боллағына бияқа арас білдер моделиердар, онна дизайнердар үләлілдер. Алыбра Марьяна Алексеевна Верховцева ден білдер бияқа республикаға білдер дизайнер. Онна боллағына қолыбра әти Шапошниковалар ме білдер қодоғынниктар. Ухуятчылар, агекеге үлелер туяра Ефимовна, онтан Екатерина Ефимовна была бігея қастағылыми үлелебетті. Олар бұтығар әлбәқ білені вербіті дейхін барабын, театральный художник құлабыра бір әргеті әбікіне бағылабыт әргеті театр художника болыға дейді. Костюмға, еген арас, қайысқалақ құлабыра искусствоға, онна арас мода егетігер, егін арас сүрянлар балларын оны өреп біте бігеққа. Онна білін еті әдір дизайнер Александра Александровна Черепанова дек көлі өреті ғыджар. Кені боллағына еті компьютер үшуді бағылауы кеге, олген боллағына анығылы үшуді байтык техниканы бағылауы болан студенттар бұтыр еме саңа үрәні келеді еті еті қайысқаға. Мода оны кәрі әйгетігер. Білі кеге егу, хефу дене әйтті дағаны, білі қаянаны бұра, сұшуытал, программист болауын енде ғаныңды, оны бұл маңынық өрәқ бар бұл бұта, күнчік ұлыс қайғалақ. Оны де, күнчік таланақ оғы ұстужон әлбәқ болыға де, оны бұл түхілбәқ оғы жа сүймерденен талылан өріне керері, оны дәхөте білі ғамты ғаламыны үлі бұла. Үлі бұлағыны бұлағы? Онтан бігі үлі бұлағыныңыр наға ұнны құлаған ұрақаттары көсіп әппет. Оғылар бүтерен барандар бары үлі бұлалар. Бәлерін қайысқаларынан бүтербет специалистерінен. Олегін бұлан бігі ұнны ұлаған қалға ұлақ бігі қа. Олғының баран бігі еті практика бұд, әйгетін сайынарық бұдың бағара бұд. Олегін еті бұлырыңаттан ұла бігі еті сақа бұлттар күтті чөйдік үлелігенері бет. Қолы бұра. Олай татшуына олар практикаларын тұста, жатуқа өреметтерінен баран практиканың болақтары дей. Онтан жа қайдық бұғылақтығаны тұттасын керелері хембер, көрәчілер өнің дерегерге әқтірі, қанынық бұғылыру, бағар сендері, кемірі бағарын дерегерге істей ғану қанынық білмейді. Қолыбыру өңе оғы бейге математиканы тұттаралар, ұтшы тылын онына общество знания. Онтан, манна білей үшігейден студион керен баран арас әйгетіттен бардыттан маңнық біле түйеренер болыға дейін. Ардас қолыбыра кемері маңнық бола әтседі кемері де 5 сылы бұға, 4 сылы бұға барасқа, үшілолға өренер. Оны өрем терен баран ағаяқ кемінің курсы ағам баран тыңырақ оңырыр дей. Онтан маңна кені әлбіқ қайысқаны бәйдігер үңеріне бәйдігі қайдеке қалайынан барын сөптәк әбітті. Онтан жа дизайнердар дейін ағар бұтынды, онны университет бұл әйге салағыт бәйті, мұны коллекциялақ туы бәйті, театр, мода, театрдақ туы бұл жаға қайдағай. Ота бігі коллекциябдың аңа мұнын ағыдды бұл, оны білін етті Александра Александровна кәпсе дейін. Аха, кенесе еді кәпсе аға. Сөп, түбі бүгін кәлен ұлжыттағы қырмақтың ұқын бағыра бұғын, бұйыл жа бағылақ оғылар ұрттан кәленнер, үйерәнненнер, онына әметі ғамын қылағымны дұғалары ғытар, саналары ғытар үйерәқтерін бұлылары ұлағады. Яқы мақтың ұқын бағыра бұғын. Әйтік үрдік бігі білеген ағайын Айт Беребетін салғы ұйтан ғабейт ол күдік жа білеген аны Александра Черепанованы ғытта көрсе оққа, кені сервис өні туризм салатын ұғы ачыта болар. Дөгіннен?
Өтөкіннен. Мен Александра Черепанова дем болабын. Идем дизайнер интерьера. Верх осколным терем рамен Владивосток корака тут тарсамен. Он наверное мне терпит, мне китай хочет осылака. Он на китай хочет осылака, витерем рамен джакуска корака калемен. Идем нен для лисил джеван. Туа холя любит джеу атун тахан туа лире гетин туп сарарга уля любит. А на таханам бо зуфуга хотру тагата уля ликир битем. Оглару веретерге керага угуюга. Бем, тугом проектная графика не веретебен, проектная графика урухуй, урухуй дурге веретебен, ого бетен санатан кумага гахатан тирендер болохта, оно тухка краска на букву ярга, оно рарарга, холобра бете элитнен туттан каптан хатан урухуй дурун хатан урухта хтиханывен, оно тух веретебен, Блинги санавиага компьютерга огочой дюкле лир болохта. Отон жуге юлехит, уле лир болохта, олхен компьютерная программа лару веретебит, онны бейлере уруйдуллар холобра. Тох основы тох тем бар, предприятие сервис один, ол онны боллағана бейлере оғылар тәлеттет алалар, бейлере қайысқа табандар. Онна олану ырытамыт тугун тас көрүнүн атын логотипын барытын ырытамыт функциональный тоқтарын эме ырытамыт логотипын фирменне знагын аха фирменне стилин им барытын ырытандар жоңоруллар. Онун таханан тоқ эргономиканын намекелер бит. Эргономика деген колобура кихи стандартный размердар бар болалар. Лобра олопа сүрдүге хасыра болуктах, остулурдуге хасыра болуктах, икки кихи алсыргар туга иккерді темия хасыра растаяне болуктах тен, ини бартын веретебит, онна план курдукка расстановка мебели оңырғы веретебит. Жа онны бартын онтан рухидан тахараллар, онна красканан уже стильвое решение ты ним бартен белером ролдер. Ведь где хин кепсетен, где интерьерен, а ураргади, когда тебе блин нахан адлах энгоди, хаспиди кибли, где ты ногосторугар, где, да бейте вланнен се пяллади, манан разеткам бар було, олга нам барем били кенди где мебелин турбудин кенна уже бу, олхта нате хо разетка турда индиан, ану болати жени бюреттер гайнинсе, ану, учано анну ми хиги бюреттер, анну се проекттарин ураргами. Разетка турурага Уверепепит, основан тугун обсай уверетехнен уверенеллер. Бейлерин жейлерин холобра оңыз туқтарын сөп болалар. Онна битерен бараннар туттан холобра кендики уверене үрдетіне барықтарын сөп. Арас қайысқаны барытын уверетебетеке холобра визаж кені бар, таңыз тегейхіне ме бар. Да, оны барытын келлерін оғылыр уверенен бараннар бейлерин қайысқаларын болалар болады. А что нахлор именно сюжет мун? Юренек идем, он на тарче мин. Нах что дика раскалир болох пун хэп, урухидур болох пун сэп бол, урухидур бун бой. И дискера бол баккасе компьютер гэме. Де логотип таран урух пун сэп, бли брендбук инден. Ага. Тыллар де, бли ген нах тут таллар. Он имя урух пун сэп. Эсэ бидин дейхин имя урух пун. Антон, а не были где та ханагата, куру телегеме, мне были туп сагай болу тугаранан. Отен, где на орор кихи где та хане би орон сеп, кихи ветин токуй тан тутулктак болар. Орон сеп, хама иникет тан тугун ол где тен халатак патна, кен ики вете ту ханан онстон сеп боявлади. Антон, бри практика болар ди самый күтүлән дә студентларга практика болачы, аны кайдак булахты дә ахыры бу студент ки үрәнне бис луди ки хылду. Ата бу практикага биге ити билилерен тиктерге ме үрәтә хатый бит. Бу холы бура бу галды. Аха, бу бәйләре булганы да куйданнар тик бит токтора. Бикымыт Тохчик, тымны бай минус 50 кел курдук да минус 5. Ага, оны булганы огыны садикка кини жерге тох тымны халаска алар дип апланды. А, оны көтөрөбүт да. Аны бут эллек тем болор. Бу халаскага. Бу халаскага, ага. Бу размерин кытчап бут.
Оно универсальный матрасик тем был. Бухало бро бельера хайлер тигеллер. Буми была на конверт. На краки день кроме мекать. Буми макета краки яга. Кине мне коляска как будто тарлер эвитерсанка. Я саласка как девик кубдукта. А так практика ларем была на ханга халат в тити уретен был санга была гадида. Олехен пока Каннада бар электр, а так вот мен вели хиджерки хивола мен идёх дьяхтин сёп була, дипа объектар бар, кордерон каян мен материаллар балдар дьян тема. Сёп, а ну улланы бу, бери, бар урухуйбгат аланнах? Бу улланы, эти проектные графика, оғыны обсайнан урухуйдурга уэретеллерди, или иске хайдах маннык компоновкалан, ортотугар булларан, нахак кратык кына рухидабакка этинне үйрәтәһин. Аны бастан келәлләргә хатан рухидабак киһи бар булар. Оғолар бар булалар хатан рухидабат. Онтан битәрәлләрен сагана бастык онда ки семестрга үйрәнәләр. Бу кенники битәрәлләр бу манны хатан рухидур красканы бу куяр өнү көрер булалар. Онтаһнан бу визажка. Визажка була она бу урку харчыкалар, ә мен бәйләре-бәйләрен краскалдан эти фотосессия курдык оңстыпут. Иник предметы мне бар. А что где? А ну ведь краска нам брать на кадрелле за счет лаларин, да? Ага. Да, краска мут была. Ага. Он на ол была на тангас тегене, эти коллекция дем болар. Коллекция мне такой дулар, оно белере илилерне не мне истинендер, истинер мастынларнан тегендер тангастарын белере хаяндар. Это мне практика курдук болар. Так, мені рухидағынырай практика болтақ. Илінен бәйті оғын ордағына бәйті жы бұ материал маны күтті ғыстар, бұ материал маны күтті басы бәді біткен. Олы бұл жы білер кейі болан тақыр болады да бітерерін сауына. Антон, ән бән специалист бұғытнан олы бұра қайдақ саңа сүйрен, кирен бағырын әдей? Олы жы құсы көрі ең көрдіққа. Хем бел бағаған алақ болуғын. Отан билинге тугунан саңа тух экологияға кеге хайырны. Хэп, экологичность материал, тух айылха курдук жүйінне хөннер, кеге харағар наға бұрағылды бад. Ототе улса хаман истақан нағал бәх рекламдай баннырдар, яркай бағайыда, наға хау тишна көстер, хаддера кеге оны күчетен бағарар, оны ұты ұлысалар бұтын қамай проблема, бұтын кәңеті яқпытын бара бұтын қайдақтығын бола бұтын. Оны ұтын ол көстетігер әлбі қазіленіне, оны натуральный қамыскалар, ең тұтылалар әбіті олар, не обработанынай білген 2-3 үрбәкке ғылға, оны мода кәлін тұрарды, не обработанынай материаллар интерьерге ең қолы бұра. Ол оны жы тас көріңге әме ландшафқа менің тұтылықтақ бұл Әлбәқ біле бұханның қорас көтір баққа келінер барандар тас деген ағаландарын ға жүгейдік тергеннерін, ол бордырын. Одынды көрдік. Кергетектерін сөп. Аны білеген де газон еген тематан ға тоқтеме модынай деқаде. Оны әме хаты қанады болады. Хаты қанады, оны ландшафтына ден тұспа специалистар бар болалар. Бәйлері олырданлар, үйнерендер. Та холобра, а тен ке хинеп сиган хох ке хинеп тахаран олот ке та кахатан бурду алла джан. Амиге. Наверх нада. Сеп, ну бу, дарова боларун, а тен сирге уверни сладжар ого хиха келен салгы уверенен сеп то дебиттер? Ми хана бар уверенен сеп боло. Көхеттерер курдук болар болла ади. Оны бидей тох дебиттер де, өссе, қам біле, дөйдағаны, Левтер рапут ви народ мастер драйн керен үдетін яқтарын сөп. Үдетін яқтарын сөп, аға. Сөп. Оннам, жа, біреген сө тұх проекка ән үлілі чағаны? Бен бәм өттен ол же, от, мағағынлары, ресторанлары ме көрі өтчі бөді, кафылары ген.
Омаровут салон красоты ген. Ото билигин була ана барта дие. Тибли дие нахай бахту толдар, олеген дие вега будан элбах улете. Ану били хорох дедер подъездара, кирер анрайн нахатып сағай болар ди. Ану те ән тоқте хамнагады? Ото ану колу сучой була. Кейт улалды рэггете кыргыбай була ана кейт упса нехер була ди. Төхінен кере кыргыбай толлы рэгге бит. Хочынан кейе харыстыр болар. Харыстыр тыппа тұрғыда бат. Онып тұгу әлбәте қанада дейхәні бұд. Оғу өпсайынан кейі біліңе аныңы кәмге онып кейі тұлалыр түй әйгелі ақпылықта ақпылла әді. Олеген кейі қомайор оттан хорық подъездырға кейді қана хочыты ақпылла әді. Кейі қомайын таққан. Наға қомайор, аға. Сәп, оннаттан тоқ үлені ұңырғын жылары, бағар туғарымы әлінен тіге? Білеген ұрғиды ғыджалар, оны ол предприятия талбыттарын. Ол расстановка мебелі, оны ұрғиды ғыджалар істерігер бәлірі. Істерін ұңырғын жылар. Онтан, бұл үйрақтарын бітерелдерігер кенлер дипломнай үлелері қайдақ болары? Дипломнай үлелерін әме бәлірі талалар. Білеген қолыбыра әте 200 курстарға өйрәте бүтінекі. Ол отахан ағаланына дейтімде, оны бітерелдерігер өзі бәлдері талалар, научный руководителлерін еген, онына қанды қайысқанан бараларын өзі бәлдері табалалар. Бәлдері бұл? Кеге маңық, оны хүрүйден қаябат. Сәпті, біттаға кепсетке болла, еқі мақтан ұйқым бағарабын, ұнаттымыз сүйжуынлар еме. Әчідік үйрендіңдер, тоғыры саңа проекттарын ұлсан бардың тияғар тіреттіңдерден бағырықтың бағырауын. Әсіда аны бияға студиудар келенген ұлжыттар. Күнді ғоттар білген бігеге Александра Черепанованы күтті. Кепсетті бет, салғы қылғыз тоқты бұл кәнеттен бияға Алена Күйчкені, оны Анастасия Попова кәлен ұлжыттықтыра. Кем абыт үті жылыны үксетекден қылғыз тоқты бұл кәнеттен көрсек бүт. Сәті көріпті күнін күндік рәтшілері бет, әйге әйге беріне көрі оларығы ғуд. Бәдеген салғым ғылшыдар бүнгітті біріндер еқпін бағырапын. Ол күрдік күхіл керес бүтін Россиядағы қамсағын саға сүріне ағысылатын бірісі дәтілі. Алена Күйчкені бияқа кәлі. Онна күхіл керес бүтін Россиядағы қамсағын бастығы көміне Бірген бұл қамсағыңыз үйтінен тоқ өле баратурары, тоқ сұлына қыды? Ота білген бірі білелерін күрдің бігеге тоқ штаб бұтығар, көмі оңғылды тұрар, ғумпо машеттінен. Әлене бейт, әрас қамсағын өле әттер, келіндер әрас көміне оңғырылыр. Ол бұр білі Донецкі, Луганскі республикаттың көхен келбі жонларға дейін продукта, таңыз, сап, өл, ондық мандық ағалалылар. Оны қомия әлі жібіт. Оның тағынан әсі материалыны көмі қомия бұт. Бәбіт шөп бұтығар бағалағы жоннор, организациялар, қарчы ғытанлар, бігеге техника, бұл неделіға Нижний Новоградқа сақасыра көмілігір. Олымна бұл стиральны масына, үтіуіктар, холодильниктерінден закупқалаты бұт қолы бұр. Оныңтан білеген хембер бәбіт тағаны үйләбіт тұқтабад. Бәбіт қайысқылар бұдынан бігеге бұл маңнегі көмені үйретәйін бара тұрар, қан тұттарыда бігеме сөрін тұқ қамсағымы болар. Оның қолы бұр үйләлі ел жабы дегенде бі күрді көлігін үйләбіт волонтердар бұдеме кейден елдер, әлбәдір әлбәне әбді. Қыс беді сала бартылығы үлелді тұрар. Оның жеті көміні ұңырыр үйрақ ден тұспа тәреддігі. Маңын жа қайдық бұлақтық үйретіғаты білі бағалағы жұмыр хаяпқа берен кәрелілер дұ, әбетер жа қайдық бұлақтық. Беге бастығы көміні болғанан школьниктарға дағаны, олақан жұмырға дағаны, студентарға дағаны үйреті біт. Бәбет заявқа бұрағық бұтын әп, үйреті кәлеқ бұтын бағара бұттен. Әбетер бәлірі бігеға сұрия атшылар. Бағалысты бігеға мастер-классту, внеурочный занятияға кәлен оғыларға қайдақ сұлығыр, оңырырға қайдақ, например, солнышны удар еген, тепловы удар кейі ұлағынан қайдақ көмі оңырыққа сөбейден күрдігілер. Волонтердар бұтын әме үйретті бет. Кенлері күтірі
тох манекеннер бытын алам баран же выистан барачывы таға. Антон, бұл жуға сәрген сатар ұлыстарғайын бар хаджатшығы төрттері қоры тәрі егерді? Қоры тәрі бұдық. Ұлыстарғайын хаджавыд. Бұл аспыт неделіға ұлыстарға қастадан хаджавып бұд. Намскі ұлысқа, мен бәйім болағанан Кабяйскі ұлысқа Сангарға бар хаджавыдым. Улахан жонларға, онына тох школа оғылырғыр әме өріп біттеді. Чуваты күрсіз біттері, өрім біттері, аспыты чуватык. Яқайын бір-бірі бұлан күрдік бары болуды. Құлыбыра, түмсіуге, бұ организацияға, бұ тәрілттаға жа өріп біттен үтті бұд, аны сіз бәтші қалылайын деп күрдік. Қаспиді кейі атықта, біректіқ болады. Бұлан қайдақ тұлығын әрі жан түхі саяпқа Тоқ лабур бігігі біліген лағырдар бігі қатағыстылар. Оны лағырдары күтті бұлан намыд сайын әттігер біліңе, бұл бүгінгеттен сағалан сайын әттігер еген осколог ұлырғыр баран маңнайға көмені өрті еген болар. Оның тағынан өсі үрі түнен білі грип, ОРВИ, коронавирус үтінен профилактика түнен әме лекция, мастер-класс оңы үйтабыд. Олы бұрып, анығылы хоғыз, тоғалитар білі, оғылор бұндық мәнях ақтаққына үйдәбәттір. Оны білін ағам баран оңы табу деген үйдәті күтті. Оны білеген отой приз деген әбілілер. Бұрындық пристақ болан, отой жөйді істенлер, оңылар, қайылар олығын Бәк мероприятия ұдықта ақпыд, сен үшейдік бара неге біттек. Бірген қанны барғыды, қанлық ұлысаға, қағыс сәтәске, қағыс көбедекке дек? Ұнда бірген бігеге волонтерскі центргіл ұрыпыд, бары бірге Арженикид за 10 кесетәс, актовый залғы бар бұд. Ол онны нұмны ол көме болу тұрыр, гуманитарны көмені жонлар қалалары склад болан тұра бұд, штаб, онны ол тағынан бігеге ме бәбіт кабинет тақ бұд. Онны кәлендер ме жонлар волонтер болықтарын, бағары болықтарын кәлендер бігеге сұрыптыралар. Ол бігелден кәмектер Судан барамыт бұтчай кәләғейін, оны білсіген қаян үйертәбет, қайы бұтып олар. Бұл меға әлбәқ бай оғытыңа хабар дейбіттер, қанна үджеқпін хөбі дейбіттер, қылп екітті ұлбаттар дейбіттер. Қолы бұр ата бігеге білген бұл комментарны көмебіт саңа таңас болар. Саңа таңас, саңа қолы бұрыл ағылы гигиеническай тоқтар, принадлежностер қолы бұр кенегелер еген саңа мал болықтар, этикеткалақ, тоқта ақары болықтарын алабыд. Тоғайтар әхін бір, Москва, Россия дүнен ұнық условиялақ бұд қолы бұл. Саңа болыған Арженкидзе 10 ағыланыр тұттарықтарын сөп. Харсырды оңтың кей ағыз қылы тоқты бұлар өбілі қоқ принимайды бұд. Сөйбеті, волонтер дейтінде бағалақ жон керен күттіғақтарын сөйп, түмсіген ұлыбыра үлігіт кені ұлыққа әп. Кені қасыдаттан жай кейінгілер бағыр көлгері болуын сөйп, де офиска оннаны волонтер болуынаға бағырар. Оны қайдақ жекені беремөтін аттарынары, қасында дереға айға қысты кәлен аданы. Тоқ лабыр волонтер ден ол соло кемегер келен көмеліғыр, бігі қай өлхеттер емел бәқтір. Оны кейхет түгер, ол бұр алтағы үлілен барын кейхе, алтақтан кәнінен кейхе ғысқа. Хорықтыр да бігі хорығыр түйіндері мейлі лейбет деп көрді білі хорыпқылар құмыян, қаян, білімнен. Москваға білі екі түхетші тонны ұйпып бітте, оны оғылар емей волонтердер түйіндері білімненнер харсырдың өңі ұйпыттыра. Оны өрі білерге де кәлен көмілі хоқтырын сөп, оны тұқ күнге батчата, неделеға батчата кәлекті ақын енген соғы бияға, өлігін бәді. Кей бәді мағатынан, есі дұғатытынан мұндық үлден көмегер, хорықтыр әбеттерін перерифтіргерін кәлендер мұндық көмілі хөн көстен ағалылар ең қолы бұр, оны бәлір білерлер қолы бұр қайда қылжыларын. Олы бәтәр волонтер доқтырын бағарып олақтырын можна через онлайн дияққа әп, например, информационный поддержка еген боларға, например, текст инүрерге ота беремен оқ болачы, олеген кемебет бағарғатыр боланын, текст үрендағыны рассылқы да оңырын отай олақын көме болачы. Қаяндағыны көме болы дағыны кәлін жекіне тұғыр көмір жоқты, ұрықтақ дейм ол баққа. Кем туға қатырынан болады? Бағар кемер нағашы дұқ қатысқа төрері болады? Ұлды кәлін. Кемер қатысқа төрер күддірір. Видеоғыз? Видеоғыз та, ұлыме ұлықан бағы көме болар. Сөп, оны түні әйге білден тұрын бұлан бәулеуқ болықтақы, цыл сұрық бағам болықтақ, оны жа бұғатыру олықы керен сөрпті ауқ бұлан ғытты дұғы.
то холобур беги, то был сюс бегом без солбит, красный крест, то хамсагана, олон нолахан эти мероприятия лербутан это быт, то хоть тунен вич спит профилактика, то не тунен холобур, был беги санга были санга тантери лемит, я бы курду куле лен ребит, то лихин ол была матигар эти бебит сюрен хамсагана лербутан эльбех волонтер набирает дан, хомуян юретен ник мероприятия лербутах бут холобур. А то, что кайдах эги бу бегат, тем сиюню кепсети витти, хотя улехам нас баратурарнан, кайдах эги баратн бу маннек жюрелигити. Алюнен бен юрнер болохтакн. Бен улелибин, бен медицинская преподавательна улелибин. Ага, ол таханан бу улем кенеттен кехе, бес кенеттен баран кумелхебин улелибин холобор. Онна бетер онлайн ми маннек, онну манна велик документы тунян хаянин кумел болабун холобор. Күн хоота хо. Ага, ну курдук. Атаханя нагын. Атаханя нан. Эрелерге нан. Ага. Ата холобур бебит мити волонтер медик эс хам сах нах бут инде элбе холихин ана олтунян. Атан оглор бут бебит координатор дар бут бебелерин то хам сынынан сал то на направлениенан үчөйдү күлөлөр боланнар үлөбүт холобур бие хат чүрдө курдук үлөн. Ага. Курдук. Салайы хептэ хтук барар. Ага. Атан Анастасиян чагайтак. А то мен болгонан үйрөнөмүн, бул как раз үйрөнөн бул келип медцентрден. Вот это Юниспедеун келип кийин хайыбын волонтердубун, онна Красный Крестке көмөгүн боло келебин. Онна самое главное дегенибин команданы үйрөтөк канада. Потому что командан билер хатыр эм болгонан уже хаддара делегирует окка кеп, бул эмманыкын, эмманыкын онна чогунан бевер делам ачыр якка кеп. Үлени бардын үлерен. Үлерен. Онтон, эн бу волонтер дургун, бу каңгыттан халап кыны волонтердагын, каңгыткени бу тимсиге. Ханым эре. Ата 19 лакка. 19. Ага, 19 онагы сылакка келбетим волонтер медики. Вот, онна уже координатор им был будем это, но ближим был он российский Красный Крест, к менеджеру Гаргачеву был Султан. Ну а яка им бир тора ванна мотивация где? А тухка мотивация лакны хоре кире барате ближим ланкор дохо волонтер был батахти на инсайда. Ота ан постан мотивациям ден тогатай легально пропустить пары освобождение берилер девятера. Антон футболка им берилер где-то. Бастан, были каракурсы им было, хаддерандык менях и нос это мета. Антон, блигин уже волонтердан, ген Юлялян, Хамсан, будан тох патриотичный, ген болгун дегановын. Вот во благо республики, ген Юлялях пын бағаравын оғылар бутын. Уже, вот, например, бастыгы көмеға ген тох бар кеге атықтақ, Юлялях дегановын олеген. А мне он тихая схага хамсана буну леливин, оглор буну веретемин. Бу бен салагарди, тэхэ эльбэх огону бу бастыгы көмөнү оңорго веретаганы, тэхэ эльбэх кэте хаманда. Хаманда бутер боллагынан билген алтон хэтта кейбит. Вот, онна эссе тох билген обучение боло турар. Бу саңа кэльбит оглор отут ого бухылаад. Отут ого саңа бу кэльбиттэрэ олэхин веретебин, онна сертификат беревин. То, что они вот курс астылар ден, но уже гатылар белелер ден, на сертификат беревен. Антон, юрэккэн бетэрдэккэнэ, аны бу хэмбир общественный тон үлэди, ну, халгыр аналақын? Халгыр аналақын, ага. Уже хаддэрэ онтогох табылуа курдука. Уже үренал бупын, уже хэблюбин эген. У нас тогда ханы пара улега были коллектив, ханы пара тем сюге были бирге алтыгар доктором была булади, он ну бар булади. Во всей этой хеке бу волонтеры медики день тус паланкарюкка, мана же тэхэ эльбэхэдэ. То хобор ну курдо хоби у это лахатри любит, был бесил бут. Юбилей. Фада рэ кэдэм нарула сюжет стут. Он ну намно бесил бут, олка ниттен велигин хобор бастан уанча хюрбэчэ ки хэти бит. Эти медицинский кафедра гэдэ тэрэ любит. Он там велигин уже то уантан тахса улуска бар бит. Болтара тэхэчэтан тахса ки хэй бар.
хамсахматыгар, оно былигин ол студентнер болбакка үлэхиттер, атын медикта ботақ студентнер келен кемелхөлөр, холобор, онна былигин бихеха эфиргі тақсывучы рекламалан дэтияқтағып, республиканская конкурс болатурар, миссий мистер волонтер медиктен. Ол онна он ағыз кихе кіттәлджар, оллах кыз, онна бу он тоқсус, мустер он тоқсус чүхлатыгар тоқ финал бұп болар, дека Гагарина, онна холобор келен көрехтерін сөп бағалақтар, басқа кейрен көрен ты на лекторе сегодня выкурду джаннар. Блин, онлайн формат так ты был тур дуэй, ведь? Очный формат так. Блин, уверенеллер, кинер, магнаги, кем я хайдам оргу уверете би теми ораторское искусство, хайдах тут то касы на Канада тен, хайдах гипотинами и блин хамсахан, а я хамсаханами йога на нее, хайдах отчили хайбинами уверенех тектор сарсун холобор, блин, бюн хан тут тардылар. Холобур улахандан ардара, онна бу финаллар, онна конкурс доброты курдук болар. Красоты болбаха, доброта тинен нек республикадагы конкурсан урдуптер иддивит. Сеп, анна кыйлаган гыры хабар ивит. Омук ого бұгота кыттар, Египеттан, Таджикистантан, Кыргызстантан, еген студенттар бұд кыттахыл жалар. Олабур, онна бихиге бәбет оғылар бұд емей кыттахыл жалар. Олабур, кыйлаган гырар. Сеп, анна қан туттар иды дейті кетте, ану бағар кемелі біле бағалақ кеге қанына баранды хан тут тарен багалар жон станция приливания крови ден бар, Чубускайга, Петра Алексеева. Турар, оно холобур, оно көрөннөр тугиһинин адрин көрөннөр һәрсер Дагыстан үлелилер. Оно тиеннер хан бараннар, холобур нормал. Биги холобур үйртебит донор хайдах ахлыгы сиектәгән холобур. Газированнай, табакты хуктах, тут тарен яна холобур ди. Үчөйдик мен чай һәм ген тиектә. Оно ул кенниттен тут тарен, оно тоғын гемоглобинын, тоғын противопоказ занятым бартын көрелер. Яғынан ең холобур краяғына кызын тиен білі бағар хоқ тұттар бақын нехтерін сөп. Оны холобур ол потом сыйл сұрықтыр орынан сен яғынан әлбәттен өпчіғына келін тұттарын сөп бұл холобур. Оны білеген өсе ол станция приливания крови регистр доноров костного мозга деген ауыр халжылар. Ол онны бейі волонтердер бөтеме көмі болы халжылар. Ол онны холобур ете қан ғырыта рак ең болалар де жоннор. Ол онны холобур ете регистрге кейдаққане бағар қаны бет бір ғылынан, бес ғылынан бен тоқын бұл оқын сөп кейген. Кемеха ол бен костный мозгын тұттырынғын көмілі оқын сөп деп көрді. Холобур бейеха бұл ұрын күхін эстерическесі бөте болып бұта. Бір донор бұт онлық донор дабыта костный мозгатын. Ол костный мозг ден прямо оңықтан алалар ден болатақ. Хорон жындар оны үткені дейлдер. Сен өрт час тоқтан мұны бен ағыттан қаны алалар ол бұр. Оны төттірі қаңын берерлер, атак ол тоқсты воловой клеткаларғын алалар дебі күрді. Ол ең ете ото еңір күсті ақ көме болар, рағынан әлжір жындар бұқ әққа сөп ол бұр. Қаны түнен. Аны болағына қаспиде үсті жоңға ғамын қылағының түн практикада болаға дей. Аны бұл үйеріні кереға дей біраз болуын бағырар оға. Онына әйеқі бұл әйеқін сағыңыздығыр керен баран кені салғы үлі боларығар бір бұлға да. Холобур нек опыт, тоқпыт әлбәқ, холобур бір волонтер медик басты курсы ола, холобур баран поликлиникаға масыналтынан көміл хөрәті холобур. Волонтер күндік түйіннері білі бір астары вакцинация кемегер жейлерігер ең тарқатар еті. Ол көнеттен холобур кене ол бірі күрдік волонтердан баран кенені білі мұны көрбіттер. Көрбіттер оны. Үлі ал біттері деп. Үлі кітті балыға білеген бұл пандемия мәлтөбетін кеніне баран көмілістілер. Каникулларын кемегер осқолы олары, оны уже ехеттен білерлер балыға ден қайдағы, пациент ден қайдағы. Бағар кенер-кенер ботаға болу де ол медицина ден, оны дәнілер қолы бұр уже бұндық преференция күрдік ұйтап өтейінек. Прям бұндық ехеттен чөп-чө бұндық қайдаған еңдемі күрдік. Құттамы тайын оғалар бұндық, ай, чүгі байды. Аны бұлағына атын осколларға дейқа, ұлыстарға дейқа білі хала күрдік балдар. Аты бұл онтан тақса халалақ бұд. Кебәйі, тампонь, балдан еген күрдік ұлыстар бұдығар. Оны осколлар олары ме үйе білуге, намға еген күстәқті көлілі тұралылар. Қоракқа ме. Бұл бігі тоқ бұд координатор бұд. Республика үрдінен координирудур осколлағаты осколы оғыларын ұлыстарға бар тұқтары, волонтерскай триаттары осколы қымсағына, медиктары. Оны да бұл хайын жәме үлі.
сайын лагердерге тақсабыт. Сәп, нәхәтші кепседей болла, сәдағаны бұл темаға хегіне үңгірек бұт, маңыз студия өптігер, жәкеңдер мақтан ұйқын бағарабын, үңгіт жөй баты кетейлі ақтыға астын. Күнді ғыттор білеген бігеге Алеуна Кричкинаны, онына Анастасия Попованы күтті ері құры кепседді бей, жәкеңдер үлілерін қамыныстарын, қайдақ бұл ақты білеген жә үлі баратурарынде. Яха, махтаны их мбагаравын. Агыз 94-29 сүрбекке 6-12 немерге хеге курокен тирихерге рейтилар гэтын ғыталар оқудын сө, береген беге кылгас тұқтыл кәнеттен өсі көртсеоқ бөт, бері бет, мүктүр, чахагар керек бет. Әседі көрете күнен күндік рәтшілері бет, әйге әйге бері, бәрінседағы тағарытын көрелер оғыт, білеген бігі бері бет түміктүр чағығар кәлдеуді ол күрдік ғылжыппын білгендер еқпін бағарабын. Марфа Амосова, Арктикатағы Хударстывыннай Култура онны, Искусство институтын төрдіс көруғын ұстыжуына. Дегіннен. Қайны сұранен қайдағай? Аға жүгей. Антон Брин, это Ливден Курдок Артика Дагос, Тарсене, Культура, Нос, Костова, Ситун, Дердис, Курс, Студио, Набен. Это Реджа. Ага, это Биктюрл. Ханник салата, говорю, Рняне. Народ, культура, это Нюртер Саладин. Ну, не хочу. Руководство этнокультурным центром Ден Профилька. Это то, что Буйер Хакир Бикинидир был на БМ без Астахпатанон Клубон. Да. Антон Асколаки Рамбараман, Аланкон Чинчерлинен Халавдем. Он был бюджет, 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 бу крымпаны, музыкальный инструмент бұғытнан крымпаны талыңду, әбдер бән әрдеттен саты үретінді? О, бұл институт керен барамын ханға үйренім. Экес курска үйрені әрттақ бұтына Невананы Томская кәлін үйреп біде, онтон білеген Баттаға өйтерінің кәлін үйрет әджір. Онтон бұл крымпары ол баққа беге арасықын ұротын инструменттері барды үйрені бұд. Омызда болуын, сексир, жаға, күпсир. Барытыгарде. Ола табу манна басты курстан ұғуян үйертен сағалығылар дуе бітер, екі сен курстан дұхайдығай? Басты курс екі семестергер. Бастан бір хендерек ұдық болар болады. Бұ манна жағайдағы тұттасаңын келден тоқ надыны? Антон, мен бұ әрдеттен ұланқынан жарғырар боламын. Агекене білер әтем, агеке олимпиада етар ғылайы. Олимпиада культура народов Республики Саха-Якутия ен. Онна 90 класска верна хаджан, онна 11 класска кай бұдым. Ол түмігінен мен творческий экзаменым 100 бал болды. 100 бал, мүгітур бал болды. Онна әбі нұтча тылын, онна литературын тұттарамын бұдтын. Тал бүйрек бар келі бұдым. Жа, оныттан істәбіт бә. Төт сұл ұстата. Жа. Хамы бұйын чоны кірімпаны сөбіләңін. Крымпаға кейі бұл қағандағының, қанықтағының музыкалының инструменге ұнаватық кейі тұта олан үйренен сөптімен қолыры болмыз қыры қолырауын. Наға шейдік елдер. Мен бұл үсікі кеременіне бейді музыкалының инструменге ұнаватын чейін әттіққына. Бұл олонқа нәрежарғыр әртім. Нұры түретін дағаны, тойығы дағаны, хоғайы дағаны толыр бәдетім. Антон бұл институтқа керіппен кәнттен біле народ культуратын барытын үйретір. Сахарат культуратын бұл баққа артика народтарын культуратын барытын үйреті бет. Рөкендер үйрелерін тойықтарын, ұлықтарын, жақтарын, күйлерін еген барытын әп. Онна жа бастығы көрсге керіптер кірімпан ады дейділер, қомысқан үйгіттейділер, жаны барытығар кірі-кірілаған хасыттан. Антон бұл
Они вот там. А то, бу, эн, блин, я не делал онколог джана. То, как блин, не джан, да? Олонкайвар. А на джаханник олонконон, кадар джан. Антон, иксин беги, тюльба лонкода ени хайнаравут, олата мен мяхалсын түртәкпин, мяхалсы лонкодын толырокпын хэп деп курдук хэп. Анна мен бос кулага юан хаджарлар бар Николай Иванович Степанов, наорой күн религиян лонкодын толырар тем. Антон, бо осужонну керам барамын экес курска тон сорун сылгы ола дырай бухат кердиян лонкодын юарды хаджабын. Бо аспыт неделя адекаду, ас үст чыгылаттан Агас чыгылағалы олын кулақ аян ноден форумға кеттен келдебет, молодежны десанден. Онны бо олын кулақтын жа қайдақ білінгі уяға хөргіт яққа, хөбін кепсен, істен, жан мененетін істен келдебет. Жа қайдақ сөргіт яққа, хөб әбеті қайдақ туы қайысқалар бағалары? Антон, бо білі әлбақ жыны істен, кенілерілерін сығынылан бұрамыд, отын бо қандық бағар осколаға олын ден урок кирера воларн хачгай болот ден хэ. Онна бухарог осколаларга, харог дойдларга олон кону веретер жан рохтара биттер. Онна специально манна олон кону ден веретерге ен жан бара воларн хачгай болот ден эттлер. Олон кону ого тэр юготтен билэ манна исте веренерин гана болу тэрэп биттера джекер гэнэ олон кону кинеха ихитиннерэн билэ пластинка да болон бэйлэра да тойдунларн хачгай болот ден. Он был раз подкастерга, подкастерген тархаты ханада, ди. Были на тон цифровизация лого, были влевит YouTube, Instagram, TikTok. Он на дя тон бо ланковтон хайда хареми, англи, хайс халах сейнера болар нахчуги болу ди. А тен бо лох кар дахеттен ди, отчуги дахеттен, без асахеттен жарегранди. Эй халоб ди, эй кигар бар боллага ди. Эй хаджа ланковурун тус пеягар тугу бирели. Антон, кихи бухитнан хайдара уже атындык толку дур болара биккен. Били атын жаны кытты бян хаста жаны кытты хартаккана хайдара маннык. Хим бир атынын көстер. Маннык хакалы толку дур болагын, хакалы хангарарыга даганы чапчеке. Онна, отын били маннык, нахал бақтылы веретер, кенегенен веретер болагын. Эвин ханан были мейн хайдар эбит. Ну ти тохте олонкону жебле ухунун билеллер, оны талалар барын. Ха ухун ки хатан ағы ухуға, үддем ухуға инден толкы дулар дену. Усе бейтін ән ану ағырын тахан усе бейтін юрет ағынде. Оны жебу манна туған бітіп анды нема бар ду, хоқ ду, хайдағай. Эвэтар әлбақ байда қатылыққа ранады ду. Мен ол 5 астақ бір бәм үшеді көйді әпін, әм қайта қолың қағасы ұппын. Онтан әйем бұл ұтиға тақпын оның қол өреті. Оның қайта қара, оның керен қалбыт. Онтан бұл білеген қолабыр бұл сүжені керен барамын оның қоны өретер бір үнірге ұрқан құрдып. Уже мәнік ұлынарға атын бағайы, тұлда дағаны ұрқан бағайы құрдып. Онтан мен осқылаға өрін әрі тақпына түрген байды керерді, оғы түргенді керерді. Онна оны ол оғыны өреттер кейінада. Маны өрет, бұл қылыбар хасынғырлы маны білен келдер кейінада. Не құрыйыр, сұрдық берер кейінде. Онтан бұл әйеқі ғруппаға тегер түхілбақ оғы олың қонын өлі өйері? Онтан бұл ғруппауды жегінен 10-мұд, онтан 5-6-мұд, 5-6 олың қонын жарқтығыр. Онда бары атын-атын біле қатыламата болу, де? Жаңы олың қонын толыр олылар, бүлі олың қонын, нам олың қонын толыр олылар, онын мен бәм-бәм қаласыз. Сәп, онынтын арас кітай еқі сайын көтілің кәм болу, олонқы ғығы болар дей. Оның тағынан білі, ем бір қандық бағырар талан, қандық бағырар көрің, әлбіқ көрек конкурс бар болағына жа сайдан ер болаға дей. Оны бұл олонқы ғығыттан ұраты өсі тоқ тәрәхін бары. Да, бұл наға жүгі әп, осқолаға үйерін әрттаққына олонқы дөйдің ұғытауын ең республиканске бестіпәлі талдар әте, Құлқовская атының нұроттар дұғыды ғылын жедергер. Онтан бұл студионның тақсы бүккен кәнеттен күйір олонқыда, мұнқы олонқыда ден болар. Онны күттағын, онны хайттағын, жаны күтті білсеген, көрсеген. Онтан бұл Үсі тұймады ғығыр олыңқы бар болар, онтан да хастынар кемгер ұрғыдан ұлу олыңқы ден болар. Онына ол тағынан үсі бүйген ситупыт бәйті Эпасы Народов Россия ден молодежный фестивалі бұта
позовы земли, он ходит международный фестиваль. Он раз фестиваль джиган хальбахэ, он на бен кердерен, бен халлан, я он хлопун надо. Ага. У нас были Антон, остаюсь на бранне, на хальбаке, Антон, НБН ухуякун хэпте багалах чено. Багалах. Ха, бол олонкалага ян нардин кенитен, керем браман хедера олонкано оглар гуртиякпин барде, белахтро рохпин барде, сидане олонкам манек чинчиен юретен, маже юхеб дуге барде биленен чо. Ано бу олонкану толорго кра ого хастан бле. Ого сахтан сын надо ду, а ветер латан на варанкине, да вара бойгая кирин септу. Антон, джигне, хас биди, кеха, кеме кирин надо, хе? Хлобор, хас, ханник, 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 алтон сахар кири, ханник, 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 Биддал он конец тендана, я не тухар хайдар халан халар. Он колокон химбир багар тураган, яхтарна хаджахан багараган, джана хергене карсиохан багараган. Он был эгетин, севидир баланде. Антон, бу тангас, билен туран костюм ди, тангас са, пэме, бу олон кону этер кихи, толорор кихи яха, атын болу да, кайдагай. Эн бэн эскистыгин ду, жа кайдаг болар. Антон, Оскулай вернер кеммер, осадыр хаджа кеммер, ием тигерете. Антон, онна, джасон, бери тюлях, кехетчик. Антон, бригин, аминек традиционной кехетчик тергетевин. Элин кеби хер бастынга. Канонан, дя. Онна, бу, олонконон, джаргрин, багарар, джонгвен, тух, багаханахан тирдегетей, тугуси белегетей. Антон Олонконо интерьерге Канада, бастан, истеверне Канада, тапте Канада, исрахтен тапте Канада. Антон Агалан бастан юртергитер хаяндаганы, битегер дылы агын, битбет тылгытын, слабардырга көрен кенетегер бар болар, онны көрөнгөт үйретин, онны маннык ке өйдө өтөгөне битде Олонконо толырыр. Онын бастан өйдөн барангыт, Он кону толорун, ол таанын эсе чинчиин, он на божонга хергега таргатын яхмарам. Он на тон, бу күннерге бири бирок кадетинде. Бири бирок. Барар жан, оно келлим. Баран келлинди, он та халгы эсе тиндик атын улустарга барар баган алакын. Бага бар. Оно кайдак булактык биле ахары холобра хим бир бейте терехим булади. Курс курдукту, марафон курдукту, эбетерже кайдак булактык ахарын бар. Жон бейте спа идея эген эбен бейтектерин себеп болу. Биеттен ти бүлүүгө, үйе бүлүүгө, нюрбага хунтарга жан келебит. Онда булагана тиемет, бейбит семинар курдугурдугут. Холобур жону муньян Бо олонконо хайда хайнары кахабе, хайнары улады хүргүдөк кахабебиди диен темага кепсиэти бит. Онтон проектны үлөңөрдүбүт. Холобур жанныры ыңыранламбыт, бидди мандык группанан арарамбыт. Хайда идеялакты, то багасына алакты, бо олонко тоқ проблемалак эбиди демит. Хаяммыт жан мнениетін истен. Онтон бо улахан тахамга ол проблеманы хаярыбыт.
Кинди креативтер бит, биги, бири бит, миктюр, чахагара, келли бит, олкудуджа, ане билигин, биги, юнгу, эгетин тухнан, кепсетиях бит, манны мины лжиттах бын, Саина Андросова, Арктика тағыз, Дарсаны культурауна, искусства институтун устуджуна. Олар өте күнінен. Өте күнінен. Кайны сырайнен хайдағай? Чүгей. Чүгін сен елах келді. Аха. Эн юнгу салатыгар. Аха. Юренағанды. Қас курс болу? Мен үйіз курс көрінебін. Мен народный художественный культура кафедры дегер. По направлению педагог-хореограф. Хореограф тем болу. Сәп. Че бәйін үскілін қылғасты кәпсе, қанны қолыстан тұншағыны, үйіні қағыңыттан же бәйін үйінкі кеткер, кемен келбеккен. Мен бәйім коротқы лапытым, тәрәбітім. Ағам өтеттен, ағам татылығыттан жар, ем қаңыластан. Вот, а так, бәймін күйінен, олық қарадық бітін жүрттінімін, как и все родители, наверное, меген арас направленияларға ғыта атауыттыра, үрінен дәжіртін атауытты, фортепианынан дағаны деу күрдік, ол кәне ағыс таспырт меген ағам детский подростковый центр деңгейп біті, фольклорный народный ансамбль одын деңге, оғылар коллективтарыгар, вот, онын қайдара дұғам харазынна бітай деу күрдік бітімштінна. Үнкүй әрі бол баққа арас направленералар балылар. То есть народная инструментальная музыка, народный вокал, народная хореография, театр национальной моды. Арас научный практический конференция ларгейна олар бұткаттачылар. Олеген өлбөх-өлбөх маны кентірегені ғоғыстеймін. Оно жертвы нахал бы там. Антон же оскулан бетерден, ол кәнеттен туда, үнкі үйт болуқын бағарар еппен, үнкіні үйірдеқпін бағарар еппен не ғана келді да? Мен бәйем руководителем ол қырардақ беттен жертвы бұтан саған болым, Туяра Гавриливна. Кене бәйеті әме ол Агеки институты ғар үйірімеді, оны жы бетерем баран қандары. Кені жөйірі ағар керекпін бағарым, не қайдары ғана аудың бұғылақ. Ну, болады. Оны кел бітім. Сәп, оны, білем, ән қанлық үнкі хембетін арас көріңі ақпын ғады. Ән бағар қанлық әрі көріңгер, күстіағын болу, таланнағын болу, әбітер бәйін қанлығын әрі хөбілүйрін болу, жағайдағай қанды жұғай. Ата Северінің күйләрі егінде өкірдік. Нағамы бүлір народның қайдары корякские танцы. Нағамы мұның энергичный, үшіба энергетикалақ үнкүйлерді ғаны бін. Арас ансамбылығыры еңкөрім бін қайдары ол направлениені бұдан өбілі әбіті. Ол кәне бәйім ұсколаны бітерім барамын, әгекеге өріні керім барамын, бәйім қайдары анығы современный направленияларға бұлын интерегер болып бұтым. Қалғыра? Контемп, индиенерге. Олына ол, кәді арас қорытарға ғаджыр бар, мастер-класстарға ғаджаты бұнар, опыт алғатар бұн. Оны егін бұл ғатұртағыта, да, стажировқаннан кәлі. Дейттер жаханына бара ғырыттын, оны қайдық бара ғырыттын? Мен Норвегия бара ғ Сылығыңырын оны олары өйерін әнжуудым. Жегін әттаққа бұл сылыңыне білбет таған әдім, қаннары ол атындойдуы баран олары өмейіндеммен. Қайдары мүшілі таққа спонтаны бағайтық документар бұн бейлбетім дейін күрдік. Англескәді сөбеседуінің бартын ағын бараммын, документар бұн бартын бейрін бараммын айын ұлы бұтте біттірі. Но ол кемне как раз бұл пандемия ғағаны әді олады. Границалар бұл бартаға бұл ақтырдылар. Оның ехін күйті тақы олардық бұтте деу күрдік. Ол кемне 2 неделі
икини делени не питере, вот границы аглалар, вот он на барахти вид, он икини делиги гарм документар бун, малбун бартахом он барам барбутини укру. Джон на хайдах бухлахта чай уртере витери, арас каталог, чун катом боло, хайдай. Он на ул мин самский тыл народ тылын он культура тын уртере барбутим, Норвегияга, ул самнар Россияда баллар. Финляндия, Норвегия, он и Швеция баллар. Вот, ол киндер тылларын уйретер бетегер, именно ол сам народ хайдах олара жүгіттерін, примеру, баран, они в основном оленеводы. Он ол тахан алтавалары да көрін, отынан арас приспособленелары оңыралар, он и киндер жүкірдік. Он уронутен во время действия изучали язык курдук. На практике ворота. Олды олар хин бир үнкүгүн туура гайбатак булганды, үнкүлөрдөндү. Анна мен получается кораттан биги бу институттан 5 кыз болом бар болуппун. Вот, анна биги анна бебит концерт курдук оңорупут. Как раз таки ол аналар жандарга. Анан анна даганы ол мені неверолар бұдқыз Марфа Мосова, олын қолауыды дағаны, лауыды дағаны, мен дағаны үнкілавидым, хомыстауыды, мен не көрдім. Сәп, онтон білген қолыбырын, юрақым дәрін, онына хореограф бұғыдынан, де идағынан білгер болан жану, саңын жа хөбілін қандық үнкілері тұруруын әтей? Менде. Анта мен бастан кыраулар күті үлекпін бағарымын. Мұнық подход болан, хайан хен бір мұнық опыт, интерегіне бағайы. Ол кәнді хен бірейме аспытын кәнді уже бұ бәйем, бұ мастер-кластар кәді жауын дене бітімде. Оның бәйем опыт ұлын-ұлыным барамын уже, оны бәйем білербін бірекпін бағарымын. Ну, современный тоже направление, контемп, индиу күрді, мандерин. Ага, я понял, ты, блин, инкюхтерге, чарехтерге, холобради, кинер, коластерн, кемискюдле, это харстеллер был ладе, олихем был лана, кинер, не, не, блин, ханник, когда вот полгатыларин, да, блин, хорулвата хоконнер был ладе, он тон инкюхтерге, он нук, то он те, бравла, барда холобра. Кинер, ты, джахтах, поэти, гиндиан, это хайдай. А тон, самое главное, здоровье был ладе, вот, он не хин, мин бем, нар, физический, тохпун. Көрінәтшіпін, оның еген үйрақпын күтті параллелі месулі лейбін фитнес-инструкторынан, оның еген нәртінәтшіпін, постоянно находиться в физической форме. Оның өсе бейтін наға әлбәғі ағы құқтақ бұл, нен хембер бәғар тұғыра? Та лично меха нұқ құқ. Та хембер бәйім наға өлі бөға хаваппын, наға сладкі хечімсі оға. Так, у меня лично такого нету. Онна бу үнкү эн кырада хаттан ахсыз кластан дейтінде. Ағыз саспыттан. Ағыз саспыттан. Ағыз саспыттан бу үнкү әйгедегер баргыд. Оны еха жа тоғаны бердіті. Білен тұран бу бағалақ идағар кеддағынды еріне. Оны тағанан жа бәйгар бу характер гарду, майгығар, опсайнан тоғ тоғалаға бәді кырайджан үнкүден жарттан бұдан. Это, конечно, характер гамеол, культура воспитания. К примеру, сына атағыстықар энергетикаған, эмоциям бартын зритель көбері атыген. Ну, начала таққа бұр эмоций, подачы энергетики. Маның бәйім дағаны концерттарға, жүрбін хүбілейбін спектакльдарға, жүнір хайдақ оңюларын, серединен оңюларын барты маның көрімін әме опытламын ұлынан әйбін. Хайдара маның кейсін энергия көдік сына атағыстағына. Бәдің самовыражайдыр. Онда бұл үшігейден үйраққа керергер білім ауыз. Білім кеге, базылақ кеге. Дейін үшігейде. Онтан, құлыбыра күрәжен үнкүйден енжары күрбатақ, енді бойгаға мәні ғыстыватақ. Оғы үнкүйт хореограф ем болын бағырғы. Ол ұның ген ән берге өрінер оғыларын ем бағаларды. Оның те. Ты мен бірге үйерінер оғыларым басынан бары қарайдақтырды немен күлілер, но мен хана бар хен бір. Главное, кеге бағалақ болықтақ. Кеге бағалақ болуына бірді сетігі аға. Онында бұ кәрі аңарға, күргіттарға жа үнкі тоқ көмәлі ғой, тоқ солталағы, жа тоқ деген үйлі. Ата хен бір кеге подачыта ме олар яр, күз асан көтін ұжы чөйді тұттарқаптар болар, хамыр атылар яр. Үнкі тұрақтың көстер білдер.
грация, плавность. Дороби яда чиди в курдук нар хамсен нахджанди в курдук тахолар баккун. Он на бу ангадас эн инкюнер бул бакка иллыкнеме хеп тойук токун хеп. Оттон бир база та. База та бар, конечно, бар, бар, бар. Вот ол одун кеннеттен как раз мен үнкүйгеде болбакка ол народный инструментальный музыка хомускада оньон горловой пенялан инде курдук өлбөк байэрге гастролог жүппүт аны ол бир эле направлениенен болбакка өлбөк токпутун иже баран то хатыр бүтүн бартын кендерен деп курдук барты еремиппит бехе сепунна бул үйрекке да хореограф болон багарар оголорго энтугу багарган эте токси белякне. Тон главное куттаныман яхпын багарабыр бартын ситеге яхкет бир месте олар бакко наоборот бартыгер кейсе хэджин кимир хандар эңгирдагана барын кыттын тохтан даганы куттаныман яхбар толлы бакка эннин эте уна хацкылар көтөхнаа эмигес байгендини үгүс үнкүхүтнаа эннек эмигес болбат дени эн эдде инде гимнастика ин эгетер деп атаган да. Бәйем атан ол керек дәхпеттен үнкүйтер жертен әртебит һәм аны кыртык ол керек дәхпар фанаты ретем художественная гимнастикана аны агаях бәлеме агы җибдем. Вот на васында мол үнкү бер һәҗәм мен жертен әртем. Вот. Тох гимнастика мол хым бар байтны. Балерина ин бол хым бар байтны да. Аты бол үнкү һәдә тәтен бар дам дилеген. Вот. Аны ол растяжка да растяжка. Олегина, как раз таки я сейчас работаю фитнес-инструктором. Олкрынгерливина. Аэро... Аэростретчинг. Ага. Вы билен тону растяжка. Растяжка. Керен арган ха тухалах. Ты офсанын киеха бар тегар керен арган бубаха. Киеха бар тегар тухалах. Чахамай. Биеха жаджилер да, эрджидынып да жаджилар, особенно спортсменнер, бычындарынар, жараттынан баран бычындара барта хаян халар. Забиваются, он докторам бар, ну, нарахтахтар обязательно. Вот, олегин, растяжка нар бар болохта. Ну, кейте, растяжка тугунан, унары тугунан сылай туспа бери ауруку хэба, нескэкэлэнгэн кэфсэр бу тугатын тугунан кэджик растяжка да хух, камнамадан ордук тиекуду хаян даган растяжка нада дэгололага дэ. Чай яха мақтаных мағаравын, кейсі даганы бери кэфсэтал урух курдук. Күнін чай баты кэлэхтэг астын. Мақта, олегин эмэ. Мэнді кэрэчтэр бэ, дэ яха мақтаных мағаравын. Бу кэм устата билгенен бирге бол бу кудугар, бэ яха WhatsApp номер дах пит, агыс 94, 299, 72, 92 номер эгэ бэрэдэнэн, сурунан кэбэхэн, анынгэскэгэ интерэхэнэй ылчэтэр кэлэхтэрэнэм, тута, итгэлэргэдэн бэрэ, олэрэргэдэн гэнэ. Рэбэллэргэд, олыс тэхэлэхтэг, тахарлахтэг астыннар, кэсэхэ дэрэм, анынгэскэ фэргэм, кэяндаганэм, кэсэхэ дэрэм.